kararwami. Amin ken kaidaton mi. Ave Maria, O Maria, Reina ti langit ken dagat, ipuso na kem kararwami. Amin ken kaidaton mi. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kumamit ken. Itang aldaw, rambakan tayo ti ni Apo Santa Maria, nga panangilagip kin Apo Santa Maria, ti Santo Rosario. Iso imbaga na, idinagparang ijay Fatima, ken Lords, anya ti kunana, pray the rosary. Tapno adda pan nakaisalakan, adda kapya ti lubong, kararagan tayo ti Santo Rosario. Idaton tayo kenkwana, ti puso tayo, tinakam tayo, agtalik tayo, panang salwad, tinasantuan nga ina, tayo iso nabileg, dakkel ti akam na iti pamati tayo. Pagbabawyan tayo nga ro dagiti basbasol tayo, tapno maikari tayo, makiranod ka dagiti nasantuan a misteryo. Itinapakumbabaan nakem kuna tayo agkonpesarak. Iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat. Tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayo na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo mga asika, Apo mga asika, mga asika, Kristo mga asika, Kristo mga asika, Kristo mga asika, mga asika, Apo mga asika, kumararag tayo. O Diyos, punwem kad dagiti puso mi iti grasyam, tapno da kami amakaammo, ti panagbalin ti anak mo, akas panagbalin a tao ti anak mo, kas impak daar tay anghel, gapo ti panagtutuok ken ipapatay na iti cross, babaan ti panangibaba at ninenggasatan a Birhen Maria, mairagpat kam to iti gloria ti panagungar ni Kristo nga Apo. Iso a Diyos sa magipagbiag ken makipagariken ka, ken iti Espiritu Santo iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na adaw iti aramid dagiti apostoles. Kalpasan ti yuuli ni Jesus sa dilangit,
Nagsubli dagiti apostoles ije Jerusalem, manipod ije Bantay Olibo. Agarup amay sa kilometro tinagbaitan dagiti dua adiso. Idi makagtengda sa jay, imulida iti akin nga to a kwarto ti balay apag nanaidan da Pedro, Juan, Santiago ken Andres, Filipe ken Tomas, Bartolome ken Mateo, Santiago nga anak ni Alfeo, Simon a patriota, ken ni Judas nga anak ni Santiago. Masansan asang sangkamaysada amin nga karkararag, agraman ti sumagmamano a babae, ken ni Maria nga ina ni Jesus, ken dagiti lalaki a kakabsat na. Ti sao ti Apo. Giyaman tayo ti Diyos. Naindaklan a banag, tinaramid kanyak, ti manakabalin a Diyos, ket nasantuan tinagan na. Naindaklan na banag, tinarami ti Diyos. Kinuna ni Maria, tuy pusok idaydayaw na ti Apo, ket agragsak ti kararwak, gapu iti Diyos ang mangisalakan kanyak. Naindaklan na banag, tinarami ti manakabalin na Diyos, ket nasantuan tinagan niya. Tana lagipnak, siyak ananumo nga adipen na. Ket manipod dita, awagan daktu anagasat, dagiti amin at tattao. Gapu kadagiti na indaklan abanag, nginaramid kanyak, ti manakabali na Diyos, na santuan tinagan na. Naindaklan na banag, tinarami ti manakabalin na Diyos, ket nasantuan tinagan niya. Kasyan na dagiti agbuteng ken kuana. Manipod iti maysa akapututan, agingga kadagiti sumarsaruno. Imparang na ti panakabalin ti takyag na. Ket winarawara na dagiti natangsit at tao, kastamet dagiti gandatda. Naindaklan na banag, tinarami ti manakabalin na Diyos, ket nasantuan tinagan niya. Inikat na dagiti manakabalin nga ari iti trono da. Ket intanok na dagiti nanumo. Pinenek na dagiti mabisin kadagiti agkakaimbag. Pinagtalaw na nga ima-ima dagiti babaknang. Naindaklan na banag, tinaramid ti manakabalin na Diyos, ket nasantuan tinagan na. Tinungpal na ti Karina kadagiti ammatayo. Tinulungan na ti Israel nga adipen na. Ket nalagip na akasyan ni Abraham, ken iti amin akapututan na, iti agnanayon. Naindaklan na banag, tinaramid ti manakabalin na Diyos, ket nasantuan tinagan na. patingganan. Haleluya, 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 haleluya. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit ken ka, Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Gloria timipay ken ka. Iti maikanem abulan ti sikog ni Elizabeth,
imbaon ti Dios ni Gabriel nga anghel amapan ijay Galilea iti ili a Nazaret. Naibaon ni Gabriel iti maysa a balasang a birhen a naitulag a mayasawa iti lalaki nga agnagan Jose a nagtao iti kapututan ni David. Maria tinagan ti balasang. Nagparang ti anghel ken ni Maria ket kinunana, agragsak ka sikaan ay dumduma ti pategna, ti Apo addaken ka. Napalalo ti pannakariribok ni Maria ti insao ti anghel, ket pinampanunot na ti kaipapananday toy. Ngem kinuna ti anghel ken kuana, di ka agbuteng Maria, ta pinaraburan na ka ti Diyos, agsikog kanto. Ipas ngay munto ti maysa a lalaki ket panaganam to iti Jesus. Naindaklan to, maawagan to ti anak ti kangatwan. Pagbalinen to ni Apo Dios nga ari akas ken David nga amana. Iturayan nanto iti agnanayon dagiti kapututan ni Jacob ket dinto agpatingga ti panagari na. Kinuna ni Maria iti anghel, kasano a maaramid daytoy idinto a maysaak a birhen. Umayto ken ka ti Espiritu Santo insong bat ti anghel, sa linungan na kanto ti pannakabalin ti kangatwan. Daytoy ti gapuna an nasantuan to ti ubing, ket maawagan to iti anak ti Dios. Malagip mo ni kabagyang may Elizabeth akon kunada a Lopez, masikugen no pay bakit unayan. Innem abulanen ti sikugna, taawan ti saan akabaulan ti Dios nga aramiden. Adtoyak nga adipen ti Apo kinuna ni Maria, maaramid kumakanyak kas insaom, ket pinanawanen ti anghel. Ti Ebanghelyo ti Apo. Titulo daytoy ni Apo Santa Maria na ited nga nagan ken kuana. Daytoy Nuestra Señora del Santo Rosario nya, Our Lady of the Most Holy Rosary. Idinagparang ijay Fatima kunana pray the Rosary. Kararagan nyo ti Santo Rosario, ado ti benefits nga inted ng imbagana dijay. Anya dijay agbalbaliw ti rasya, kapya ti sangalubungan. No kararagan nyo ti Santo Rosario kunana rinibribo nga kararwa sa di purgatorio ti maisalakan mapan ijay langit alaen na babaan ti protection ni Apo Santa Maria. Ket agingga nang iti Universal Church nagbalinan ti Santo Rosario nga iso ti layman's prayer kunana dijay. Da kami papadi religyosa mamadre ada DJ breviary ko namin niya DJ divine office nga pagkararagan mi ta obligado kam nga mangkararag DJ ket layman's prayer ti kararag yung nga kangrunaan nga da kayo nga laygo malaksit ti nasanton a misa iso ti Santo Rosario. Obligasyon nyo, trabaho tayo, iso ti kasla ko agbalin ko mga nayon ti kinakristyano tayo, ti agkararag iti Santo Rosario. Naigunam-gunam pa ilaang idi, already katikista ak, naigunam-gunam mo dahil ta Santo Rosario, ta inaldaw kaming ag Santo Rosario. 11:30, ag Santo Rosario kami, aging gana nga, naisuro, nga uray no hangka makaturog, wano iti battle ko man niya, iti gubat, iti rigat, no adda iti problema nga hamo masulbar, pray the Rosary. No adda tay pakarigatam nga ammo kaslakayat mo agunuden kadakkelan nga armas ti Santo Rosario. Diya kamo magkada kayo no apay nga kasla kakaasiak nga mangipapilit nga Santo Rosario kayo kasla daytay kasla ak la marigrigatan nga mangipapilit. Sino ti ag Santo Rosario kada kayo? Ay diya kamo Oktubre na dan sa pila nga nag Santo Rosario kada kayo magudwa bulanan. Diya mo no rinugyan yun. Ngay haman ala ka napangawang kayo. Nagkakarit da. Kinhaan lang nga DJ aga po ta October devotion. Gapo ta na ibaga nga Oktubre iso pa nagsasanto sa tilag Santo Rosario. No, make it a habit.
nga uri no da kami SBI idi ay sursuro nga ro ti mamadre uri agsibsibog kami unag ko kami Ave Maria na dito rami mi aga San Santo Rosario ang kasjay uri agdadrive back uri hangko ganan di Santo Rosario Ave Maria na kati kapinta sakbay ka nga agpatugtog sak no agbiyahe ako man nya sakbay nga agpatugtog sakbay nga anya ti maalam nagado di promises lata iprintan kay tuman at dana sa nga 15 nga promises ni Apo Santa Maria iti si asino man nga ag Santo Rosario anya dagi jay proteksyon alaen na ka iti agnanayon nga patay itad na ka iti agnanayon nga biag nagad adu DJ nga naganan DJ inkarina kada tayo nga ag Santo Rosario kinunad dumagamin, injak ano apay nga tagirigatin nyo, sang kaibagak, sakbay ti misa, imbes nga agtututot, imbes nga agmamarites, mairugi ti Santo Rosario, panagkalma, panangpatal na, da kayo matan, nya ano detay uri irugiyo mat ije baryo ko ma datan ni apo padin paspasa mo ko datan ni apo Ave Maria napno katigar isardeng tayon datan apon apay nga isardeng yo uri maudi basit jimisa basta malpas de Santo Rosario ngamahan ang napatpateg no dagitay daddo mamuteng ka nagbalim nga napatpateg ti Santo Rosario ngam na santon emisa hama nga mabalin ti kangangatwan akararag tayo nga porma ti kararag tayo isi tinasanton amisa nya kati layman's prayer, kararagyo da kayo nga laigo, iso ti Santo Rosario. Diyak amo ano mananam yo DJ pigsana. Diyak amo ano mamati kayo ti bilag na. Kaslakay sa mo datay Chinese nga kunada nga nag Santo Rosario ko sumalatso, sumad lang nga iso, isumad lang nga iso, ulit-ulitan tayo, isumad lang nga iso. Uwang nga rod. Di pa nangulit-ulit mo, iso ti pag-epektuan na, haan? Siguro kung ag-allergic ka, tag-antibiotic ka, hospital ka nga, dati kanya naganagay, dati, no, agsakit ka, di pa nangulit-ulit mo nga panang tumar, di antibiotic mo, isot pag-epektuan na. No, maminsan ka manganti itlog, no, allergic ka ti itlog, maminsan la, haang ka pa ilang nga maapektaran, ngamno ka na yunam ti mangan, iso ti pagapiktuan na. Kasla maglakan niya na mamaminsan ka agchismis, okay pa ilang no inaldaw iso obraam, nagbalin nga pattern mo, ay talag sakit to tapangamon no awan machismis mo. Kasjay mo lang, di pa nag-Santo Rosario, the more you pray, ni Padre Pio, maminsan nga 15 times nga ag-Santo Rosario, ti may isang aldaw. Ngasam data maminsan nga 15 adda ka eskwelahan mi mga taga paditatan di Batanes. Idi ak talo pay laeng ti misteryo nya glorious sorrowful joyful pay laeng tatan ka da luminosen. Isuna idin ka talaga nga ag Santo Rosario makumpleto nan. Ora siyak mataman manumot nga manumag nga nung dadduman kajak mo makwaji tali opaten. May samo ilat no dadduman. Daduma ka makonsensya akpay ta 3 in 1 pay ka di kararag kon tano makariingak ti parbangon ka ag breviary ak agadurarak ag Santo Rosario ak ni pakpakyawok sa mo dati kararag kon kung kunak no daduma ngamahan lang nga DJ the more you pray the rosary the more nga ag epekto ngam na sa akal ag Santo Rosario no Oktubre 11 months kahaan sa akal ag Santo Rosario no adda natayan kanayong kay ko mga agminatay na umadad ag Santo Rosario kayo, agkurang haan ang agepekto. Hantay marina, hantay mananam DJ bilag na. Padasin nyo. Amuyo ni Apo Santa Maria, nangabak nga ron iti battle niya. Nangabak iti gubat. Makita yo iti kunana da ito'y oriti salmo tayo. Naindaklan ti banag abanag ti naramid ti Dios kanya kunana dagiti nabilag pinaksyat na dagiti naturay pinukaw na dagiti pinaksya nya pinatapwak na dagiti mailupit-lupit intanok na iso nga ti Santo Rosario babaan kini Apo Santa Maria mangabak iti battle nga mahaan nga battle nga natanok
Haan nga battle nga mapadpadayawan, haan nga battle nga maiwarwaragawag, tinangabakan natin nga ba tigubat, iso ti kinapakumbaba. Dagiti natangsit, inabak tinapakumbaba. Kasya ti battle, tina-espiriton kanya tayo. Haan nga daytay napangkatimay sa nga lugaran ka, wow! Nagmayat di pa nang ipadamag mo nga sikat ka sa santuanan, sikat adda ka mo, lektor akulait no, pastoral leader kan, kasla si kamot ti maitantanukan, haan nga agbagay. Ni Apo Santa Maria, tinangabakan na kinapakumbaba. When you pray the rosary, kinapakumbaba tinakam, ti magunod mo akang runaan. Ipadas yo ang amin. No, ala, ori kita ori adda kaapam, no adda mangkarit kanyam, no adda mangirurumeng kanyam, hanggang tagtagari agpakumbaba ka, maabak. Ngam no kinabirit na katakatangsitan, timmangsit ka mga dati katakatangtangsitan nga dati, talaga nag-roar mo ta sa haram, at remote control na nga, nakauyuyong ka nga, hanggang nga mga abak. Isong ati Santo Rosario nga rod ka, once you pray the rosary, kinapakumbaba, tila abakam demonyo. Haan nga masapol nga agpasindayag, haan nga masapol nga agpangato. Isugarod nga ti kapintasan nga gubat, kabilugan nga gubat nga pangabak tayo, iso ti kararag, ti kinapakumbaba, babaan ti pa'y tulong ni Apo Santa Maria. Kuno ti pampanunutem ka, damor yu pray the rosary ka, damor nga maitantan o kabaliktad. Haan, panakaidaydayaw day tati tao, baliktad day nga panunot. Damor nga yu pray the rosary, damor nga agpapakumbaba, damor nga sumurot kini Apo Santa Maria. Katatangorod October devotion ko na tayo, mapan kadagiti amin nga pagtaengan. Tila nga rod ibagbagak ka, na mapan iji pagtaengan, maminsan makatawon apa yung hantay nga aramiden nga regular o ka ijay sisa tayo kinagsayaatan nga pangabak iti battle daytoy ngamin no dadduma no mapangkay agsanto rosaryo no dadduma no aglualo tayo kasla manaktak no haam mo mari na jibilag na kasla ka la mataktak kasla daytay kasla ko no haam mo nga ma-appreciate ti kararag ti Santo Rosario kasla nakapapaot napadasan nyo dati kasla nga malmalpas no haam mo mari na DJ garaw ti panaggaraw ti espiritu king kati panag Santo Rosario kasla nakabaybayag ngem no mari nam ti pintas na ti panag Santo Rosario nagbiit kasla di mo pay napuutan malpas tay kunakon pangga ang tata, agpasyar tayo, mapantay yung sisa tayo, numalpas ituloy yung manen. Nalpas min, Father. Nasakit lang na ka mo mang ituloy, yan naging gana ti agtapusan. Nalpas min, huwag garod. No, apa yung nasakit ginakam tayo. Latay ko na ako nasabat mo dagita na pan nagsanto rosaryo ka ay apo kakaasi mo di nagsanto rosaryo da apaya nasip-asip ak mo di mula na ata may sa da inyawid na nga mula ay nakalbon handa mga na pan nagsanto rosaryo na si atno impakada na di ka na pan nagtakaw ti masitas mo dagitoy ay sus haan rina inyo ti bilag di kita anak yo mapan nag-exam mapan agbasa ham mga panang ko ada gaya kakaanak di lalaki daa ore uminom damot asag paminsan uminom damot ang agwang agbasbas idi agbasbasa da pag siatan na di jeno dadduma na iruam da ta isugar di trabaho mi dubing kami no kastuyang ka da kami ti ilid da iji boarding house da maawis da amin agsan santoros lalaki da pay kasi na po Diyos nagbalbalay gidamot kasi na po Diyos na nagbalin mo nga nakapag-grade war damot. Apaya, uray no kaskas addamang timon di jay biyag. Padasem, mo ma-interview ka. Padasem, no adda mapamusarangten nga kaya mo itibiyag. Pray the rosary before. Ikararagam, nabilag. Daya nga rod, daya kaskula, nga rod, idi nga, problema nga, sang kaulit ko nga, example, ag-exam ti bar na, kahanga nakaribyo, ta magulo, kagulo da nga, agasawa, anya aramidag apo,
Ikararagan na man, nagsayang nga ro diyan nakabay, bayag nga rosaryo nga nakasilsilap nga kayo. Pray. No mariribukan, agkararag, mariribukan, agkararag, naala na day nga, kung ano uri no hang nga nakaribyo nga kuna naapaya, bigbigan na launay tibilag ni Apo Santa Maria, aging gana tata, agdibdibosyon, aging gatata, agsan Santo Rosario. Kaagbalin nga, haang ko mga, da kayo nga laygo, haang ko mga maisina, ti pa nagsanto Rosario, iti biyagyo. Haang ko mga agputad-putad, nga sa kalaag, ag Santo Rosario no trip mo. Ako mga kasjay. Teko na ako nga sa kalaag Santo Rosario no adda natay, no adda misa, 1 Oktubre. Apay nga haan nga agbalin nga normal, uri ka ijegimong tayo. Uri ka ije unag ti pamilya tayo. Napigsa ti pa nang ibabaat ni Apo Santa Maria kakabsat tatapiyastana. Ganya taiprintan kayo tawarasan kayo dayjay pay kari ni Apo Santa Maria kadagiti ag Santo Rosario. Amin nga problema agkalma. Kamayatan nga pagpaturog. No hanggang makaturog, you pray the rosary. Pipi nga nakaturog ka nga agsan Santo Rosario ngam sa balit inobram ko nadangarog kada kami di seminaryo. Kaging gana nga nagbalin nga habit, haan lang nga habit. Tano habit ka kasla habit laeng kasla external kas nagbalinan nga biyag. Santo Rosario nagbalinan nga biyag. Nakadado ti adda nagregalo kanya tayo nga gayam tayo nakadado nga Santo Rosario dita. Haan lang nga armas. Da kay magamin kapag balinan nyo mga armas ni Apo Santa Maria, kakaasimot nga manglablaban ti kulam, kada gangganad, kada anya na ganan, kimat, kada kwa, haan ang kasjete rule na. Labanan na ti jakes, labanan na ti demonyo, babaan ti panagtalit tayo, haan nyo nga kabailan ti demonyo, hantay nga abaken. Nga may tinagan ni Apo Jesus, ti panangibabot ni Apo Santa Maria, kabailan tayo apaksyaten. Kaya na nga waknitan. Padasin nyo, lumabas kayo dahi ayan ti istor nga ayan ti chismusa, iruan mo to Santo Rosario, lumabas ka, kahanda ka chismisan. Ang malwada matadidakan to palapalon. Agin sa santaw. Nadaragan niya mo na. Ngamaan nabilag. You pray the rosary. Tatataal daw na ni Apo Santa Maria. Nagsaya at nga gundaway. Nanalpas kay Madam Tatay, nag-Santo Rosario kayo, ijay sisayo, gimong yo, ag-Santo Rosario kayo tumanin. Sakbay kayo maturog as a family, ura individual, ag-Santo Rosario kayo tumanin. Tatangal daw na. Nagsayaat nga panang, nagsayaat nga nagbilag nga ti panang ibabaat ni Apo Santa Maria. Nang runa at ti promise na haantay nga maitupwak iti agnanayon nga tuog ken patay. Gaputa kayat na no ni Apo Santa Maria mapantay amin ti makikadwa iti ama babaan ti panulong na ni Apo Santa Maria. Panagdaton. Sagsagot mi tawan sa bali amay datun mi aken ka po amay kari idatun mi ken ka un-unoy mi idatun mi ken ka
miken ka asa sugni tawan sa bali amay daton mi aken ka po amay kari idatun miken ka puso mi idatun miken ka daytoy biag mi wen idatun miken ka asa sugmi tawan sa bali amay datun mi aken ka po amay kari idatun miken ka ungat lingling et mi idatun miken ka mungat banbanug mi Wen idatun miken ka nanumong sagsagot mi tawan sa bali amay datumi aken ka pumay kari kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. iya po awatin na kumadagiti daton kadagita imam Kat may paayo pa kay daydayawan gan pa kay gloryaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga igi. Apo aramidem kadi tay paypay sumi nga ikaysa nga idaton dagiti bagbagimi iti daytoy sakripisyo nga iroknoy mi mapudnuan mi ko mga ilagip dagiti misteryo ti bugbugtong nga anak mo tapno magunod mi dagiti inkarkarina gapuken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit. Itag-ayo dagita puspuso yo. Adadan sa tag-ay tiyaw. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karigit rombeng. Pudno na ya may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami. Makitimpuyog kami kadagiti amin asa santos ket ibunannag mi a nakakaskas daaw ka ket nangruna ti panangilagip mi kinainggasatan a Birhen Maria. Tinasantuan a Santo Rosario, itanok mi asi iyaman ti kinamanang nga asim, takadagiti amin adiso na indaklan dagiti inararamid mo, ket iwaras mo adi agresat dagiti imbag mo, ket iti tinalyaw mo ti kinano mo ti Berhen, inted mo tinangisalakan nga iso ni Apo mi a Heso Kristo, ket gapuken Kristo agrukbab iti dayag mo, ti ehersito dagiti angheles, iti agnanayon agraragsakda itasaklang mo, ket dawaten mi te palubos mo kuma, ta itimpuyog mi met tinakurapay atimak mi kat kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin parswa di langit ken daga napno dayti pakay daydayawan Hosana iti kangatwan madaydaya ti umay tinagan ti Apo Hosana iti kangatwan
Pudno na Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto, kadag ito'y adaton. Tapno pagbalinam, gati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu amay yawat to amay paay kada kayo. Kasta metakalpasanday di panang rabiida nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon na tulag, iso amay buyat to, amay paay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati, babaen ti krus mo, kanin ka panagunga. Ina kamin salakan si kanan nubo ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ti empaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak nap iti sangalubungan ket parayrayom ti ayat na Diosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga, magikadwa kam to kadmet kadakwada, nga mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kamanakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, kadwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Ama mi ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilag. Itdem kadakam tel daw ito'y, ti kanen mi, ti patinayon ngal daw, pakawanem met ti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakammet baybayan, nga manugot ti sulisog. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti ginagasa tanamnamaen mi. Ken iti yaay na Heso Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesia. Kat kasmayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya.
Kordero ti Dios sa may kat kadagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Dios sa may kat kadagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Dios sa may kat kadagiti basbasol ti lubong itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo, anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karing o may kakanyak, ti may sala nga sa mapaimbagton ti karar. O Jesus, sumay ka. Dito'y puso kang naedka. Ikutan to'y biyag kukin karaharwan. Tapniat to may sinaken ka. Iturong nakadua po. Tarabae maladay tuino. Takmuag serbiya ka si pupudno. Aging gatungpal tuy biyag ko. Dati ayat mo, isuwa po tibiyag ko. Eti asim, isuwa po tikiret ko. Eti bilin mo, isuwa po tibagnos ko. Nagturong kinapudno. Dati ayat mo, isuwa po tibiyag ko. Eti asim, isuwa po tikiret ko. Eti bilin mo, isuwa po tibagnos ko. Nagturong kinapudno. Sila maputo'y panunod ko. Bakirdem tarito'y nakempo. Biyage mapuday to'y kinakurapay ko. Italek ko ken kaidatun ko. Iyawat ko ken katiyamin ko. Usarem ka dapo to'y adipen mo. Isurum nagbiyak itilinteng mo. Kinagdalek laeng ken kauwapo. Dati ayat mo, isuwa po tibiyag ko. Eti asim, isuwa po tikiret ko. Eti bilin mo, isuwa po tibagnos ko. Nagturong kinapudno. Kumararag tayo.
O Apo a Diyos mi iti dati Santa Misa, inwaragawag mi ti tinapay ken panagungar ti anak ti papatay ken panagungar ti anak mo. Aramidam kadi a makikaysakam ken kuana iti panagtutuok na tapno maikari kami a makiranod tumet iti ragsak ken gloriana. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, biso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. O sakramento na santuan, hostia na Diyosan, dayaw ken panagyaman, ken kadiag sarday, ken kadiag sarday. O sakramento na santuan, hostia na Diyosan, dayaw ken panagyaman, ken kadiag sarday, ken kadiag sarday. Kantan sa iti kantakin ni Apo Santa Maria. Maria, ingaming inahanan mo, sikati ayat mi ragsaken ako. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, Virgen Maria, akadalusan, sikati taklin mi aglunen naka. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ikakaasi na kami, Santa nga Ina ti Diyos. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanto na misa, ken ti panagdaydayaw tayo ti nasanto na sakramento, intayo ni ti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo Diyos. Panagyaman tayo kakabsat, yaay ni Jesus Diyos tayo kinayat, adungal daw tinagabas kaniya, ngem day tuyen timang ten, udno arasa.